Kining Santos nga Rosario, gihalad nila ni Mr. Thomas, Miss Angel Alcantara, Mr. and Mrs. Romel and King Cabato, Mr. and Mrs. Jimmy and Anifil Cagod, Mr. and Mrs. Rene and Evelyn Narandan, Mr. and Mrs. Juvasco and Evangeline Lavador, Mr. Michael Flores, Miss Ria Castro, and Miss J.M. Hail, Holy Queen, enthroned above, O Maria. Hail, Mother of Mercy and of Love, O Maria. Triumph all ye cherubim, sing with us, ye seraphim. Heaven and earth resound the hymn, Salve, Salve, Salve Regina. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako magbubungat sa langit o sa yuga. O kang Iso-Kristo, yung anak na bugtong Ginoo namo. Ang ipanangkot sa lang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria na Bebe. Gisakit sa soko ni Poncio Pilato. Gilansang sa cross na matay ang gilubo.